Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Aziyar tarík óilde 29 tarík, 9 mac 2025. Aziya kissú hotá hoiyúm de, hás gorí age Allar cúkur, yar baade añárar zedún niki Bangladecór mazé am pablik musolman ókkol asé, beggúnor cúkuriya. Añára Rohingya koumolla hár ek thaimor mazé abas tulé de tolla. Bangladecór zonogon báiyain ókkol ze decót táibo tók goi, añárar Rohingya koumor kessú hotábattára loiyóre online social mediar mazé házir ó. Ar Bangladecór rastagañçe añárar Rohingya koumolla bóli becá-becí abas tulér. Yíanottú becá-becí zonogonor dilor bútottún zonogonolla dua ar salam fottí zonoré. Bangladecór zonogon zedún asé, edún beggúnoré, fottí zon zonoré salam ar dilor bútottú dua. Ekkán ferecani lagedde, Bangladecór kessú senabahini ókkolor uore hámla goijjé Bandorbonor mazé. E Mog Sammáiye dhoilla bodhoilla bídiyo ókkol sosiyal midhiya mazé sarer. Ehón añí Bangladecór focácon ókkolore e hotágan hoitó mone hoódde, hás gorí, onorá zodi taráre zodi duniyaiye gom hoibó, hóraf hoibó, eén hoiyóre, taráre zodi tuáñra zodi laçír juab laçí, mairor juab mair, índila zodi nodoódde zodi óile, sibor mazé Mog Sammá thiura iínoré zodi, Mog Sammáre zodi tuáñra zodi sibor mazé norakódde zodi óile, foroborti aró dhoóñr dhoóñr mamla óibo de yían, Bangladecór Mog Sammáiye goríbo de yían, e hátgana dahá zar. Onorá foóila cúrur mazé ekkán becá-becí golti gorí félaiyó. Arkanor Mog koum iínoré Bangladecór mazé zehón entú zehón mair háiyore zehón Bangladecót faráiye, yiánttu hotodin age zamai baba ador goijjó diya íba teri. Tóile yiánttu lóti onorá kual fura di félaiyó. Mogolla óile, Mog Sammá thiuralla óile, onorá hókumot ókkolor dil kúla gorí bodhar kúli di félo. Hodún mozolum Rohingya koum, íinolla bodhar kúla no táke. Ar Rohingya koumottú ziín niki mujahéd asé, Bangladec ekkán musolman dec, duk fouk, cúk fouk, honó ekkán zorurot fura gorá foruk, musolmanor mujahéde Bangladecót zaiyóre fura gorí fara foittó. Onorá Bangladecór kessú kessú focácon ókkole onorá yían fura goittó nodo, nodo. Zodi Mog koumolla óile ká, Mog bagilla óile, Mog koumolla óile, onorá kiliyar gorí bodhar ókkolor dua kúla gorí raikkíla. Ehón keén buzó hálot, añára Rohingya koumor kessú kessú sosiyal midhiya mazé ham gorédde báiyainde onoráre becá-becí hoóil. Bangladecór mazé eén eén gozob ókkol aiyóre boói táibo, onorá zodi fossára doódde zodi óile. Ekkán hotá de, maa bafe zodi faf goille fuaindor uore ó. Razaye zodi faf goille raijjore dóre, decore dóre. Toi yó, yá yó mesal endilla. Yiántu hotodin age añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahed Rohingya koumor lidar íbaye ekkána gorí dóñk dil de, Mog bagi kiliyar gorí Bangladecottún cúp mari nizam ói gilgói. Onora beggúne zano de hotá. Zibá niki ehón Bangladecor mazé áte thénge hora lagaiyóre, ikká dekká duniyaire dahór, kafer mucrikore dahór, íbaye hoóilde, e Mog koum, Mog bagi, tuáñra Bangladecor mazé Bangladecor Sidhang óite dóri e Arkan yián loiyóre tuáñra ekkán dec banaibálla ziyán niki sóppon deikkó, sóppon yián dilottú dúi daiyóre félai dó goi. Bangladecor fokké tíyaiyóre tuáñrare éçe foijjonto hámla goríyum, tuáñrare éçe foijjonto mariyum. En hoilde íba, zibá niki ehón áte thénge hora lagaiyóre duniyair Yahudi Nasarare dahór íbaya. Ehóno cómoi asé, aññí hás gorí Bangladecor focácon ókkolore hát zur gorí kóma sai, ehóno cómoi asé, onora Rohingya koumor bútottu zibá niki bak, éçe Bangladecor mazé kessú kessú Iuróp kantrir kessú kessú maincór hotá loiyóre aijjó foijjonto onora Bangladecor haragóror mazé rakí diyó. Íbare ehóno zodi onora zodi, onora cóojoita gorí zodi ze zagar manúic e zagar mazé foóñsai dódde zodi óile, ehóno cómoi asé, Bangladecor mazé ziín niki armire uore hámla gorér, Mog koume, Samma koume, Thiyora koume ekkán dec goittó sar, dec banaitó sar, ín tarattún dilottú uddá nelai féla foribó. Onorare hotá buzái faijjí né no zani. Ar noóile ek kam goró, ya Bangladecor Bandorbonor mazé ziín niki armi focácon ókkolore añárar holizar tukura musolman báiyain, íinoré ziín niki hámla óiye, ziínoré maijjé, íinor kes yían añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr komandarcip Háfez Ataullar fiçoré tuli do. Kiyá ar kosúri nái de? Ar kosúri nái de bazi ókkol. Kosúri íino, ar noóile ya éçe tuli do. Kiyá íba kalma foijjá musolman de, mumen de. Mumenor uore bout dhoilla sáza ókkol, bout dhoilla tokolif ókkol ó. Íin añára mani loir. Onora ar noóile yían goró ni, ar noóile onora Allar waste ehóno thaim asé. Zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr komandarcip Háfez Ataullah sáb, Rohingya koumor sogór hala futuli, Rohingya koumor holizar tukura, Rohingya koumor holiza, íbare ehóno thaim asé, onora ze zagar manúic, e zagar mazé onora firai dile, incállahu taala, 7tar bútore Bangladecor mazé ziín niki Yahudi Nasaraye musolman decore kaferor dec golaito sar, iín tarattún neeli zagói foribó incállah. Añára Rohingya koum adde Bangladecor musolman, añára bái bái, añára ekzonolla ekzonottún hárami hásorot yían nái. Étolla bóli hoóidde, étolla bóli hoóidde, añára onora zodi yián zodi milamici goríyore zodi e Rohingya koume ziyán saár onorattún, yián zodi onora zodi acá fura gorí farodde zodi óile, incállahu taala, Arkanore mariyóre kobza goríbar agottún, cúruttún Bangladecor Bandorbonor adibací iínore Sát át thál fura de fán goríyoré, éngorí fura di di, baade Bangladecóre háli gorí diyoré, Arkanor mazé aiccún de añára Rohingya koum. Onorá farilé eriya, onorá farilé Arkanor mozolum koum inor, onoráttu zodi sókor faní fusíte mone hoó de zodi óile, onorá Allar waste Rohingya koumor munif ibá, Rohingya koumoré ferot do, incállah taala. Onoráttu mara no foribó. Bangladecór mazé ziín niki Yahudi Nasaraye añárar zatir uore, añárar musolmanor zatir uore, musolman zatir uore, musolman báiyaindor uore ziín niki hámela goijjé, gáiyali goijjé, matá faitté, maijjé, iín beggún ekkán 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 zora zora isab loi loiyóre e Mog koum Yahudi Nasarare sári diyum de. Rohingya koume ekkán hotá, añára Rohingya koume ekkán hotá mone rakí bicí, nidanor hotá bicí mone rakí. Raçor bát feçor mazé rakí di. Raçor mazé añára bát feç bóri hái no fariyóre, kela gas háiyi de, hormá háiyi de, hosuá háiyi de, iínoré añára mone rakí di. Nidanor hotá, añára eén duk faiyí de thaimot, añára zanódda no táki de thaimot, Bangladecór am pablike hókumote miliyóre añára Rohingya koumoré sára diyé. Añára endila endila hodin hotáre añára dilor mazé rakí di gañtiyóre. Etolla onorá zedin goríba goró, mogor añára Rohingya koume balai honódino no foraiyum. Honódino añára no foraiyum. Añára onoráre hotá uán hoitó saidde, Allar waste, zodi faro de zodi óile, no faro de óile no. Onorá beggúne zedún niki political bas ókkol asó, siyasotdan ókkol asó, ar ukil minister ókkol asó, joc ókkol asó, beggúne miliyóre onorá uggúa mocora siyasot goríyoré e Rohingya koumor muniffa Allar waste Rohingya koumoré ferot do. Onorár loiyó ekkán bol óibo, añára Rohingya koumor loiyó ekkán bol óibo. Ar zibáre niki Bangladecór mazé engori duniyaré dahár barbar gorí gorí, áte thénge hora di, dilor mazé duk di diyóre, mogor íba dilor mazé duk de de manúic no, osormani goré de manúic no. Íba yó uggúa sailé eddúror tokkar manúic, eddúror lebelor manúic, zeén niki añárar Daktor Yunus sáror ekuçor manúic íba, zibá niki añárar Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi. Íba yó Allar rahámot uggúa Daktor Yunus sár tarár endila ekuçor uggúa manúic. Daktor Yunus sár taráre zodi beizzoti goillé añárattú duk no lagibó, uggúa añárar musolmanor lidar Pakistanor Emran Kánore zodi endila gorí hosto dilé añárattú duk no lage. Afrikar íbar nam ki nam foóra giyé, íbare zodi engori zodi hosto dilé añárattú duk no lagibó, musolman de. Turkiyar Urdugan, íbare zodi engori zodi duk dilé añárattú duk no lagibó? Lagibó. Yá yó mesal, yá yó mesal. E lebelor mazé endila kuçor, endila manúic añára Rohingya koumolla, onorálla no. Onorálla no, añára Rohingya koumolla, íba uggúa zibáre niki áte thénge hora diyóre, íba sogór faní dari bizi zargói. Íba sogór faní buk báci zargói. Mogor íba elaikka manúic no. Íba uggúa no sontarasa, no zongi, íba uggúa mumen. Íbar nizor jan mal kurbani gorí, nizor ayecí kúci kurbani gorí, nizor ma baf kurbani goríyoré fura Rohingya koumolla soñlot goillé dé hókolla. Rohingya koumor iman basaibálla. Toi yíanolla bóli, onorá zodi faródde zodi óile, Allar waste, Bangladecór am pablik báiyain ókkol, Bangladecór hókumotor focácon ókkol, onorá báfi sínti saáiyoré, e hammán zodi onorá goródde zodi óile, onorá fura decólla ekkán ufahár óibo, bála óibo. Kiyá? Aró aibó anóile gozob. Kiyá? Beci dil hañder íballa. Lak lak maincór dil hañder, ar íbar dil hondila hañder ebar só. Toi yíanolla bóli, añára kessú nosái onoráttu mukti. Úde saidde añárar Abu Ammar Jununi Hafizullah, añárar Rohingya koumor lidaroré onoráttu bikká saidde. Zodi faródde zodi ó, añáráre onorá bikká diba, ar nofaillé onorá lati mari añáráre honó ekkán gorí feliba. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú no ene bidiyo ókkol saité mone óile añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.